Акомиссиа аусура хацыркын Ԥсоу аҳәаа агәаҭарала. Араҟа мчыбжьык аԥхьа аҭагылазаашьа уадаҩын, атакси рныҟәцаҩцәа аҳәаа уахьаахысуа игылан, урҭ рҭыԥ аҩадатәи ахәҭахьы аиагара имаҷымкәа аимак-аиҿак ахылнарҿиааит. Аха иахьа аҳәааҿы аҭагылазаашьа акырӡа аиӷьтәра алыршахеит. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба дахәаԥшит атаксиқәа ахьиагаз аҭыԥ. Иара иҳәеит, шьҭарнахыс аилагарақәа ҟалар, урҭ шаннаҵо иқәыргылоу авидеокамерақәа, насгьы аҭыԥ аҿы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа шыҷаԥшьо. Абра аӡә дааины иакәым ихы мҩаԥигома, нас амашьына ииашамкәа иргылама, егьима, зегьы ирбоит, нас амилициагьы иахәаԥшуеит, хара имгакәан, ишыжәбо еиԥш, ара апостқәа еиҿкаауп, иааины дарбанзаалакгьы закәан еилазгаз, ииашамкәа зхы мҩаԥызгаз, нас уи шахәҭоу еиԥш дымҩаԥыргоит. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амаршруттә таксиқәа ргәаҭара мҩаԥыргоит, иаадырԥшыз аилагарақәагьы маҷым. Ҳаалоит, насгьы игәаҳҭалоит, амҩагьы арҭ рызегьы амҩа ииасуеит, амҩан иааныркылоит, еиҿкаам, игәарҭоит, иахәаԥшуеит, апротоколқәа рзырыҩуеит. Анаҩс акомиссиа ахаҭарнакцәа рымҩа хан Гагра ақалақь ахь. Араҟа улаԥш иҵамшәар залшом атуристцәа радыԥхьаларазы аԥсаатәқәа кны игылоу ауаа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ дазҿлымҳан аекологиа аганахьала аилагара аҭыԥ амоу иамаму. Савели Ҷаҭанаа иҳәеит, аҳәаанырцәынтәи иааго аԥсаатәқәа ас еиԥш рхархәара алшоит, аха урҭгьы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа рзаԥҵазар. Аԥсны иҟоу аԥсаатәқәа ус еиԥш рхархәара ҟалаӡом. Нас анарушение ахьыҟоу, хымԥада ирымхтәуп, аха ирымхны иабоуго, апитомник ҳамаӡам. Акомиссиа ахаҭарнакцәа аҭааит иара убасгьы Ольденбургски ихьӡ зху апарк. Араҟа дара игәарҭеит иахьатәи аамҭазы уи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Акурорттә аамҭа аламҭалазы араҟа еиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи аетап хыркәшан. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба иҳәеит, апарк аҩныҵҟа аус зуа акаҳуажәырҭақәа, ахәаахәҭырҭатә ҭыԥқәеи ахылаԥшра ӷәӷәа шрыҭатәу. Торговых точек, кафешек разных, вопрос стоит радикально. Если они работают по установленным правилам, работайте вместе в пользу и на благо, если парка они, пожалуйста. Если нет, кто-то не согласен с этими правилами, требования будут радикальные, вплоть до разрыва всех отношений, и они должны или работать, как определят им, или не работать. Анаҩс Гагра иҟоу Челиускинаа рыхьӡ зху аԥсшьарҭатә ҩны акомиссиа ахаҭарнакцәа аҭааны ирбеит. Араҟа дара игәарҭеит зегьы. Ахәыҟаҵарҭақәа, ашьҭаларҭақәа, аԥсшьаҩцәа раамҭа ахьырхырго аҭыԥқәа. Агәаҭарақәа иаадырԥшит ари аԥсшьарҭатә ҭыԥ иахәҭоу анормақәа зегьы ишрықәшәо. Впечатления, конечно, очень хорошие, замечательные. Конечно, ну, я как санитарный врач обязательно нашла какие-то недочёты, скажем, которые легко устранимы. Я думаю, что руководство этой гостиницы примет все меры для того, чтобы их быстро устранить. Вот. А так, естественно, условия для отдыха наших туристов самые великолепные. Пицунда ақалақь аҿы акомиссиа аусура иалагеит аџьармыкьа аҭаара ала. Араҟа аҩи ауаткеи ацхеи рхаҭабзиара ахьынӡаҳараку аилкааразы агәаҭара иахыжьын. Егьырахь аџьармыкьа аусура цәгьам ҳәа азыԥхьаӡан. Амшын аԥшаҳәаҿы акәзар, аҭагылазаашьа уадаҩуп. Араҟа иҟоу аргыларақәа рҟынтәи аӡыӡрыцқәа ахьцо аҭыԥ азгәаҭам. Амшын азааигәара иҟоу аҳәарԥсара аандала иҭахкаам, изҭаху зегьы уахь инеирц рылшоит. Пицунда ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ иҳәеит уи ԥырхага дуны ишрымоу. Аҳәарԥсареи амшын аԥшаҳәеи рыбжьара аҳәаа алкаауп, аха аанда ахьыҟам иахҟьаны уахь иҭанагало рацәаҩуп, иҳәеит иара. Те кафешки, которые вдоль границы заповедника находятся, люди иногда хотят просто расширяться. Не от того, что там они незаконно это пытаются сделать или что. Из-за отсутствия чёткой границы у нас потом происходят вот эти моменты, что кто-то решил расшириться. Чёткой границы или забора? Забора, да. Ну, граница установлена, я думаю, забор. И человек просто по незнанию выдвигается на территорию заповедника. Анаҩс акомиссиа ахаҭарнакцәа апансионатқәа ирҭааны ирбеит. Иахьатәи аамҭазы акурорт Пицунда иаҵанакуеит быжь-пансионатк. Урҭ рахьтә ԥшьба рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп. Уаҟа акомиссиа иалахәыз зегьы ибзиоуп ҳәа азырыԥхьеит. ирыԥхьаӡеит. Дара игәарҭеит акрыфарҭа ашьҭаларҭақәа зехьынџьара ицқьан, анормақәа ирықәшәон. Иара убасгьы, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгатәу апансионат акәзар, егьырҭ ирыҵахо иҟамыз. Араҟагьы акомиссиа ахаҭарнакцәа уи аҭагылазаашьа ахәшьара бзиа арҭеит. Иааидкыланы имҩаԥгаз агәаҭарақәа ахҳәаа рзиуит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Иаҳбаз ала иаҳҳәар ҳалшоит, нас, обиектқәа рацәаны иазлаҟаз аҵкыс еиӷьуп. Излаҟаз аҵкыс еиӷьуп, ақалақьқәа рҿы аусқәа мҩаԥгоуп, арыцқьаратә усқәа ыҟоуп, егьи, нас уи бзиа убоит, аха иҟоуп ирыдыз русқәа ус хыхь-хыхь иазнеиз. Урҭ агәаҭара зымҩаԥаҳго уи зегьы аарԥшра азыҳәан ауп, изааҳарԥшуагь аӡә лахьхьи ҳҭандаз ҳәа акәӡам, аха иҳариашарц, иҳарҽеирц, ҭагылазаашьа еиӷьаҳтәырц ҳәа ауп абри зегь зымҩаԥааго. Акомиссиа аусура ариала ихыркәшаӡам. Дара рҭаараны иҟоуп Аԥсны егьырҭ акурорттә ҭыԥқәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.